na gen sawm hi. Hi in a masa pen in ah praise and worship cih hih thulu i lak tak ciangin ah i zatkhialh ziauziau mate. Olno taka i zatkhialh ziauziau bang om hiam cih leh, worship leader kici ziauziau kha mate tua. A sia hi lo, amau zong a kici tektek hi lo hi. Praise and worship leader mate a nih a hi thei leh amah a na zom ding. A taktak in ah praise leader bang hi zaw leh kilawm phial ei maw. Kam Mung bang hi a mai hong din a, aman hong makaih tak ciang worship leader sanga praise leader hi leh kilawm zaw. Napi in ah kici khial ziauziau ci nei. Kici khial ken kitom cih ziauziau. Tel baih ding in ah tua a na kizang zalzal thei hi thei leh a sau in a mate tua zong a na zat huai mahmah na ka na phawk kha hi. Hi in ah Sia Pau Lian Mung i a cih mate hoih ka sak mahmah khat hong ci kik ding ni. Praise him. Ci lo dia vekin. Praise him. Hoi, hoi, hoi. Tua bel Sia Kam Hau ai ve. Praise him. Mate. Amah phat un. Amah phat ni. I Pasian phat ni cihna hi mate. Praising hi peuhmah ken a pawlkhatte praising a cici sa no. Praising hi lo hi. Praise him. Tua cici ai ve. Yen ama Mangpau bel hong puahpha hi khol keng in a maw. Hin. Kei Mangpau zong bel hong kipuahphat hun tam mahmah. Ka Kawlpau zong hong kipuahphat hun tam mahmah. En hong gen didi ning ei Mangpau tawh. Mangte tawh i kiho tak ciang i Mangpau a tel lo ciang nuam pha lo ei ve. Tua ciang bang ci. Hey, do you understand English mai zel ai ve. I know hi zel ai cia amau zong. Na tel kei leh, Mangpau na tel kei leh hong sianpia ding ing ci leh a thei lo ut vet lo ai cia. Hoih tak hong ngai tiuteu. Mangkangte tungah Mangpau hong hilh ning i cih lian bel maw. Tua bel amau zong tan nai lo hi ei. Tua cia i pau hoih tak ngai pau. In, a yang tuate pawl a hun zui dan a i cih thei kei leh hong heh thei leuleu in maw. Tua dan zong. Hi na, bang vai zong tua i genna tawh kisai praise him. I Pasian phat ding, amah liansak ding, cih tua a masa in ah kong gen nuam hi. Hi na, a nihna, phatna, mate, phatna ciangin ah nam nih om hi, kiphahna. A hoih in ah kiphahna le a sia in ah phahna hi. Hi na, tuni Pasian ka phahna, a mai-ah ka phahna in ah a hoih a piangsak ding hiam? A sia a piangsak ding hiam cih tua pen a masa in ah i ngaihsut tawntung ding. Hin, a sia zong a na pian theihna. Hin, mihingte zong i kiphah ciang bang om hia? A hoih in ah hong pai tak ciangin ah zangnop kisa hi maw, a hoih lo. Mi khat i lungsim ahi zong, lungsim pianzia ahi zong, i telnop leh phatphat leng hong kithei pah lel cih dan, mate pil maw pil lo cih dan. Tua pen, tua na phahna pen bang hia? He, a ngian vat nai ve. A ngian vat a, a phatphat hi mawk nai ve. Hi na i Pasian zong a ngian vat a, a kiphatphat thei zong, tua zong nei thei. Ahi na leh, thupha ngah nop mana bangci, Pasian phat ngian vatvat, ngian vatvat a i phahphah hun zong om thei. Kicing ka cih nai lo, kicing lo ka cih nai lo, tua i phatnate a piang thei mate. Praise and worship, mi phahna ahi zong Pasian phahna a sia le a hoih a na kai thei tawntung hi ci. Hi na, tua bang i phawk ding om hiam cih leh, a sia hong kai tak ciangin ah, a bang ngaihsun nuam hiam cih leh, Satan mate, i Satan dawi mate, dawi phahna tawh genteh se le hangin ah. Hin, i phat zawh hun laiteng, i phah zawh hun laiteng pen Satan in ah thupha tampi tak hong pia ding ahi ve, a Satan zia hi leh maw. Leuleu a phat zo nawn kei leuleu leng. Bangci a, gawtna ahi zong a tuamtuam. Ei mite in ah i theih deuh ah bang om hiam cih leh, pheisam mate, pheisam. I biakbiak zawh laiteng, i piakpiak zawh, a tungah hong piapia, nung pana hong nek kik dan a maw. Tua dan a, themkhat nuamsa pak mate, hoihsa pak, Pasian phat pak, thupha ngah pak nadinga phat ci ahi zong tua pen a hoih lohna lam mete. Hi na a hoih lam leuleu ah Pasian le denga i cih leuleu i lungsim tak tawh i phahna, i lungsim, i pumpi, i kam tawh Late sungah a Lai Siangtho mun thei lian nawn kina bang om hiam cih leh, hih Pasian min phatna la ka sakte ci, a lungsim tawng tawh, a pumpi tawh, a kam tawh a sak bek tham loin ka lasaknate mete, ka lungsimah hong lot ngahsak inla nangma phatna hong tengsak in cih dan khat om ahi ve. Hin tua muninah Pasian i phahna pen i lungsim tawng pan hi zong, i lamal pan hi zong inah a hi thei penpen deihtakinah i piakna mete Pasian a hoih peninah tua i phatna hi ding hi ci. Hinah a bulpi penah bang phawk nuam citciat hiam cih leh, bang phawk nuam, hong phawksak nuam citciat hiam cih leh, i mangngilh ngei loh ding praise and worship, phahna hun hong pianna, hong pian theihna pen Zolai nai sungah kong na gelh a, Pasian kiangah mete Pasian in gualzawhna, Jesu inah gualzawhna a na ngahna hang hi cinah tua phatna a kipia hi zaw hi. Amen. Bang hiam a gualzawhna? Ei a dingin hong gualzawhsakna sisan mete, ama sisan tawh hong tatna hanga a sepsa tung beka a na kiphatphat na hi zaw hi. Hin mailam cianga hong sepsak dingte hanga bangci tuate tungah kinga lo dingin Jesu in ka mawhna hanginah, keima mawhna hanginah sihna paninah, sihna pan hi kei, sihna hong thuakinah thokik hi ci. Tua pen phatna hi a bulpi a na hih tawntung ding. Tua lo dinga a dangte pen a thupi lo mete, a thupi lo cihna hi lo. Nisima i tuak haksatna, lungkhamna mete, cinatna, zawnna, ngauhna cihte, tuate panah suahtakna i ngahna paninah lungdamna phatna piak ding himah napi in a taktakinah a bula a kinga penpen ding pen bang hiam? Jesu inah ka mawhna paninah hong tan hi mete, hong sepsak khin zo hi. Na khempeuh zo khin hi. Tua ama zawhna hanga Pasian tungah phatna pen i piak tawntung ding, tua pen a dihkahpi pen hi cih tua a thakinah tua hong phawksak nuam ing. Inah phatna hanginah hamphatna bang kinga hiam cih khat om leuleu sak ing ei sungah. Phatna inah bang piangsak hiam hi zaw hi mete. Bang piangsak hiam? A hoih inah hong piangsak hi. Mi khat Mangkangte in zang phadeuh a, i tate zong, naupangte zong mete, i phah tak cianginah na khat peuhpeuh a sepna gualzawh tak cianginah tua i phatna inah a hoih laminah piangsak hi ci. Hin Pasian zong tua dan mah hinah a lamdang hi lo, amah i phat tak cianginah a hoih lama Pasian zong amah a na gamtangtang hong na kituak, ei a dinginah a hoihna hong na gamtangtang ding hi cih tua pen hong phawksak nuam ing. Hih phatna inah bang hong khangsak to leuleu hiam cih leh ei mimal a ding Pasian tawh lungsim i sungtawng mete kipawlna ahi zong kisetsanna mete kizopna pen hong khangsak tawntung hi ci. Interpersonal relationship mete i sungtawng Pasian tawh i kizopna, kihopihpih, Pasian tungah phatna i piakpiak tak cianginah amah i hopih tak cianginah zong aman zaknopsa tektek. Mi i hopih ngei lo khat, bangcia i phah ngei lo khat hopih vat leucin hong thei pah tuan lo ve. Aina i theih ngei lo khat i ho tak cia hong thei pah lo. Ahi zong tun ka aw a zaza khat in a gal pana ka pau pen ka aw themcik a gal zak ziau tawh ka aw thei mawk ahi ve tua. Tua dan mah banga Pasian i hopih den tak ciang Pasian in i aw pen bang ci a, hong thei, amah tawh kiza. Tua tak ciang, aw ka tapa in hong sam ve, Kam Mung in a hong sam ve, Upa Khum Nuan a hong sam ve. A hun leklek ah, hih pa ka mipa hi e, hih pa hong phat pa hi e. A hun leklek ah Pasian tawh i kizopna pen, ama lam pan ah hong don leklek theih nang pen, tua pen i phahna in ah, tampi tak hong lamsang hi mate, hong puahsak hi cih tua hong phawksak nuam ing. Hi in ah, khat ka gen nop lai ah, nih ci ni ei maw, nih hong gen lai ning in ah, minute 10 pai ta in. In, music, mate, music ahi zong zia, lahihna ahi zong, hih praise and worship omna in khantohna a tampi tak hong na piakna pen ka na mu kha hi. Deng a bang in ah mate, Upa Suan Tuang bang nuamsa lua, upa in ai kei deuh hi. Tun a ya thu ba khangto dektak e, upa bang ci kha pah maw kai ci. Bis lai nuamsa lua maw tua hih ziahziah pah. Jesu in na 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 na, du du du, ci ziahziah. Nuamsa lua, tua teng pen a theih loh kal ah a bis tum tampi tak a na khangto ding na hi maw kai ve. Ei mimal i khantohna maw hih praise and worship hang a. Hi in aman bel, tuate khong ka tum thei zawh sawt pek hi a ci sam vak in maw. Ahi zongin ah tua dan ah khantohna tampi tak a na om toto ding. Khatvei i tum leh nihvei i tum kilamdang hamtang ahih ciang maw. Lasate zong na uh a na hoih tektek ding, ei mimal i khantohna ngiat tua zong. Zani a nungkal a na lasak uh leh tua hih praise and worship mate suan non-stop i theih nading i kiginna, i kiginna na tampi tak i aw pen hong na zolsak khin ding. Tampi tak aw step khat tan bek ahi zongin ah. Hih tenga i lamlamna in bang hamphatna hong pia leuleu hiam cih leh i naupang teng lawpsak ahi ve. Ahi na leh naupang teng lawpsak in ah, nidang cianga i naupangte in ah, tu naupangte zong bang gen nuam ka hiam cih leh, no hun deuh ciang mate, tu zawh kum 10 bang ciang a sau pen ci ni, professional sena nong vat ziahziah kei uh a leh ahi thei pha lo leuleu ding. Tuate pen nong hawmthawh mahmah uh a kul ding a kisam ahi ve. Facebook ah nidang a bang, ai, ka neu lai guitar tumte siam ka sak mahmah hi ven, tu laitaka guitar tumte siam nawn mahmah kei ci. I neu lai a tumtumte hong siam zawk khak ding mah a kilau ahi ve. Khangto lo cihna hi pai ven tua. Ahi na leh tu hun lai-ate mah a na siam zawk ding kul. Tua hi cianga ei tuna a tumte i siam banah hong tum thak dingte na a na siam zawk ding uh. Ahi na leh naupangte, hei, no, tua hun tak ciang kei bang hong kilumlet kei ding kai ve. Amen. Pasian koi bangin ah phat thei ding hiam ci a hoih pen in ah, i phah tak ciangin ah ngaihsun kha ngel zelzel ding in ah kong um hi. Hih sungah a dikan ah praise and worship te, praise and worship makai mate sungah a diang zaw deuhte, tuni ka Pasian phat ding ci leng, koi ci leng, Pasian in, Pasian deihna ka mu tam, mate, ka phat thei kha tam cih tua na ngaihsun zelzel ding uh, tua ken kong na phawksak om hi. Hi in ah, bang ci leng Pasian deihna kimu pen ding hiam cih leh, a lamdangpi khol, mate, a ngaihsut haksa lua ding a na hih loh, het lohna, tua pen koi pan ah kimu kha hiam cih leh, Piancilna mate lian 1 neu 27 sungah Pasian in bang tawh kisai a hong bawl a leh, bang tawh kibang a hong bawl a, ama lim le mel sun a hong bawl ahi ve. Ahi na, Pasian in ama lim le mel hong sun, lim le mel cih tak ciang a hih dan ciang bek hi lo. Ama ngaihsut banga ngaihsun ding, ngaihsutna nei ding. Pasian pen, Pasian in ngaihsutna nei ei. A lungdam theihna, lungdam thei. A dah theihna, dah thei. Topa Jesu bang Lazarus sih tak ciang kap. Ahi na, khasia lua, thuma tau a kap ahi. Tua pen Pasian lim le mel. Tua dana a kap thei, a dah thei, a nuam thei Pasian. Phat leng a nuam thei Pasian. Aina, tua lim le mel suna hong kibawl hi mawk hi ven. Tua hi cianga Pasian koi bangina lungkimsak ding kiam cihleh, na ngaihsutna, nang i ngaihsut tawmna pana bang ci. Pasian ina a hoih pen mana hong ngaihsut, hih ci bangina Pasian phat leng hoih pen vak ei, na cih pen Pasian ina hong thukimpih dingina kei bang kong na lametsak hi. I lungsim ngaihsutna koi pana hong pai a? Pasian kiang mah pana hong pai ve. I dah theihna, i nuam theihna. Tua i nuam theihna pen bang ci, Pasian, kei hih ci nuam theih ka hih ciangina Pasian hih ci biak leng, kei nuam theih dan mana Pasian a nuam theih nadingina hih ci biak leng, a mai a lam ding maw? Mete. Ai kei le bang ci, khukdin ding maw, khut lamto ding maw? Ei lungdam theih ding dan ina, tua tawh Pasian bia ina, Pasian phat leng, tua ina muibun mahmah kha ding hi. Pasian ina i biak dan ding zong a hong na hilh ngel ding hi. Hina i cihnopna, Pasian lim le mel i sun mah bangina, lam khat pan gen le lo bang cia, Pasian in ei lim le mel a na sun na hi kik ai ve. Tua hi cianga a hoih thei penpen a na gelna le na phatna pen Pasian ina hoihsa penpen pahlel kha ding hi cina, kei bang tua hong upsak ing. Hin a tawpna maw thu kong phawksak nop penpen a khatvei hong gen kik ning ina, i music, mete, i music hi lo, i Pasian biakna pen a dihkah Jesu i sepsa hong gualzawhsakna, tua tungah a tawntung ina kinga ding hi. Jesu i hong gupna, tua tungah a masa pen hi tawntung den ding hi. Tua lo a dangte dengate pen hong kithuap toto, a nungah a hoih semsem, a cing lo, a kilawm lo ci lo, kilawm, ahi hang Jesu tungah tua a phungpi pen hi. Ama sepsa hanga phatna kipia hi pen hi cih tua tuni takinah kong gen nuam hi. Pasian in a hoih sunsun thupha hong piaksak ta hen. Hello, hello. A kitangsam bang thuyaksakna hong nei lai-atpipa ahi zongin ah, sawspit hong neihsak khangno director pipa tungah Topa'n a thakin thupha hong piaksak hen la. Tuni a i zak bangin ah phatna le biakpiakna sungah Pasian a phattak ahih lam, Pasian in ah i phat ding a deih ahih lam i nuntakna sungah phawk in ah Pasian mah liansakin, Pasian phat ding mah a masa pen in ah i koih dingin ah, tuni a i zakna om bangin ah i nuntakna sungah a kalsuanpih siam, a nuntakpih siam i hih nading Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah i vekpi in ah khatvei dingto leuleu dih ni. I vekpi in ah khatvei dingto dih ni in ah, Praise and Worship group nihnate le music teng in ah panmun hong la kik un la. Khut beng in ah tabuang ni dih.